Ini sahabat-sahabat, paneli sudah berbunga atau berbuah, sudah saya kawinkan, tetapi batangnya ini patah tuh karena jamur. Gimana solusinya kalau sudah berbunga, berbuah, tapi batang tengahnya ini putus? Gimana solusinya biar si buah ini bisa kita nikmatin, bisa kita jual ya? Oke, simak aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat siang sahabat-sahabat. Jumpa lagi dengan saya Asep Setiawan, tentunya di SPC atau Komunitas Sahabat Petani Cikidang. Oke, sahabat-sahabat. Nah, setelah paneli berbunga atau muncul bunga atau muncul buah, tetapi batangnya terganggu. Nah, seringkali hama putus seperti ini. Waduh. Ini kan nyesek banget nih kalau kayak gini, udah berbunga, putus juga gitu. Nah, ini karena jamur kayaknya nih. Ya. Nah, apa yang harus kita lakukan? Nah, sahabat-sahabat jangan panik, sahabat-sahabat jangan takut ya. Nah, kalau masih rezekinya ya, buah ini akan kita nikmatin, akan kita jual, dan uangnya kita nikmatin bersama keluarga, istri dan anak. Nah, biasanya sahabat-sahabat ya, intinya caranya sahabat cari biasanya. Nah, dia kan membutuhkan nutrisi. Nah, kalau vanili ini biasanya kalau putus batang utamanya, nah seperti ini, dia akan keluar akar angin, biasa akan keluar akar. Nah, akar ini sahabat cari. Nah, seperti ini. Nah, ini biarkan saja sampai ke bawah tanah dan kita masukkan. Nah, kita cari lagi. Nah, kebetulan ini ada nih. Nah, ini kita tanam, hati-hati jangan patah. Kita tanam seperti ini ya sahabat-sahabat, dan kita akan kubur pakai tanah. Kalau bisa ada campuran organik, pupuk organiknya. Nah, seperti itu. Oke, biar ini tahan, nanti kita ikat juga di sini. Nah, sahabat-sahabat, kita bantu jepit ya. Nah, ini akar, nanti akar dia serap, dia akan batu nanti ke sini ngalir sahabat-sahabat. Nah, ini juga nanti akan ke bawah, nanti kita tanam juga ya. Nah, insyaallah sahabat-sahabat, dengan cara ini nanti si bunga, si buah ini nanti akan tercukupi nutrisinya dan sampai panen. Oke, teknik itu. Semoga video ini bermanfaat bagi sahabat-sahabat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.